Dyma fideo bach i chi yn egluro'r hyn sydd angen i chi wneud i ennill y dystysgrif sgiliau iaith. Mae gan bob sefydliad diwtor fydd ar gael i'ch helpu chi gydag unrhyw baratoi i chi'n tymlo sydd angen i wneud o flaen llaw, a mae yna lwyth o adnoddau hefyd ar wefan y dystysgrif. Ond yn y cyfamser, dyma grynodau bach i chi o'r hyn sydd angen i wneud. Mae yna ddwy elfen i'r dystysgrif sgiliau iaith, elfen llafar ac elfen ysgrifenedig. Yr elfen lafar i ddechrau. Bydd angen gwneud hyn cyn canol mis Mawrth flwyddyn nesaf, mis Mawrth 2022. Mi fydd y tiwtor yn eich sefydliad yn cysylltu â chi i drefnu sgwrs, paratoi a phryd byddwch chi yn wneud eich cyflwyniad. Ac yn y bôn, i chi'n rhoi cyflwyniad fydd yn para tua 7 i 8 munud o hyd. Mae angen iddo fod yn gysylltiedig mewn rhyw ffordd a'ch cwrs prifysgol, os ych chi'n fyfyriwr, neu a'ch swydd, os ych chi'n gweithio. Mi fyddwch chi'n neud ar-lein, a mi fydd yna 2 berson yn gwylio. Yr arholwr o CBAC, y Cydbwyllgor Addysg, a wedyn fel arfer y tiwtor sgiliau iaith o'ch sefydliad chi. Ar ôl i chi wneud eich cyflwyniad, fydd y panel yma o 2 yn holi cwestiynau i chi am 7 i 8 munud pellach. A dyna'r elfen lafar wedi gwneud. Yr elfen ysgrifenedig, mae hwnnw'n digwydd ar ffurf arholiad ar ddydd Mercher y 4 o Fai 2022, sef flwyddyn nesaf wrth gwrs, a dyna'r unig bryd mae'r arholiad hwnnw ar gael, felly mae rhaid bod chi ar gael ar y diwrnod hwnnw, pnawn fel arfer, os ych chi am ymgeisio leni am y dystysgrif. Mae'r arholiad yn para awr a hanner, ac i chi wneud ar gyfrifiadur yn eich sefydliad chi eich hunan. Chi'n gallu defnyddio cysill a geiriadur cysgair i'ch helpu chi yn ystod yr arholiad, a mi fydd yna 2 tasg ar y papur. Yn gryno iawn, dyma'r tasgau. Yn gyntaf, mi fydd yna dasg cywiro, lle byddwch chi'n cael darn o Gymraeg a nifer o wallau iaith ynddo fe, a bydd angen i chi gywiro'r gwallau iaith hynny. Wedyn mae yna dasg trawsieithu lle yn y bôn i chi'n crynhoi darn eitha hir o Saesneg yn ddarn byr Cymraeg. Ac wedyn mae yna dasg ysgrifennu rhydd lle byddwch chi'n ateb cwestiwn eitha penagored neu eitha agored am fod yn y brifysgol neu yn y gweithle. O ran y marcio, marc pasio yw 50. Os ych chi'n cael rhwng 50 a thua 64, ych chi'n cael tystysgrif gyda ffas. Os ych chi'n cael rhwng tua 65 a tua 81, ych chi'n cael tystysgrif gyda chlod, ac os ych chi'n cael 82 neu uwch, ych chi'n cael tystysgrif gyda rhagoriaeth. Mae'r ffiniau hynny'n amrywio chydig bach o flwyddyn i flwyddyn, ond dyna'n fras y ffiniau, a mae rhaid i chi gyda llaw basio'r elfen lafar a'r ysgrifenedig i lwyddo yn y dystysgrif. A dyna'r cwbl sydd angen i chi wneud. Pob lwc i chi.